Assalamualaikum, nama saya Muhammad Sazali. Nomor metrik saya ialah BA 20160972. Pada kali ini saya ingin membentangkan 4 faktor yang mempengaruhi prestasi organisasi dan cara mengatasinya agar sebuah organisasi tersebut dapat diperlihatkan dengan kejayaan dan tiada maksudnya orang panggil di sini pandang rendah terhadap sebuah organisasi tersebut. Itu seperti yang kita telah ketahui, organisasi ini adalah merupakan suatu syarikat yang telah ditubuhkan oleh majikan, di mana majikan dan pekerja saling bekerja sama dalam uh, melakukan suatu tugasan dalam mencapai objektif yang mereka ingin capaikan. Seperti yang diketahui, prestasi organisasi ini adalah terbagi kepada dua. Yang pertama adalah melalui luaran, yang kedua melalui dalaman. Dan yang akan dibincangkan pada kali ini adalah dari segi faktor luaran yang mampu mempengaruhi prestasi organisasi tersebut. Namun begitu, hal ini juga adalah berkaitan tentang di mana sesuatu prestasi organisasi itu dapat dilihat sama ada ianya berjaya di kalayak bekerja maupun tidak. Namun begitu juga kita dapat lihat beberapa faktor yang mampu mempengaruhi prestasi suatu organisasi tersebut, dan terdapat cara mengatasinya daripada uh, berlakunya tidak baik terhadap organisasi tersebut. Terusnya, yang pertama adalah melalui motivasi. Motivasi ini adalah merupakan faktor di mana ia mampu mendorong kita maupun seseorang tersebut untuk melakukan sesuatu uh, tugasan, suatu objektif yang mereka akan sampaikan dalam sebuah organisasi tersebut. Uh, dan selain itu juga, motivasi ini adalah merupakan sebuah daya di mana kita boleh bertindak dalam arah tuju yang tertentu dan membolehkan pekerja dalam organisasi tersebut mampu hadapi sebarang stres dan sebagainya. Tambahan lagi, motivasi yang pekerja mampu perolehi dan dapat mencerminkan tenaga tahap tenaga mereka ini adalah melalui komitmen dan kreativiti mereka yang dapat ditunjukkan dalam terhadap majikan maupun orang sekeliling mereka. Dan tambahan lagi, dengan adanya motivasi terhadap organisasi kepada pekerja tersebut, suatu organisasi tersebut dapat dilihat adanya kesedaran dalam diri, saling bantu membantu, adanya persefahaman dan sependapat di antara mereka, dan komunikasi dalam organisasi tersebut adalah sangat penting dalam kalangan pekerja, dan memastikan tiadanya ketidakpuasan hati di antara mereka tersebut. Seterusnya lagi, melalui daripada faktor prestasi yang mempengaruhi organisasi tersebut, turut memperlihatkan cara untuk mengatasi hal tersebut dari berlakunya hal yang tidak baik dan tidak diinginkan. Seperti motivasi hendaklah sering dilakukan terhadap pekerja dalam sebuah organisasi tersebut agar mereka sentiasa cergas dan pikiran mereka akan sentiasa bertambah, lebih difahami lagi, berpikiran luas lah. Selain itu, faktor yang kedua adalah persekitaran. Persekitaran ini juga adalah mampu mempengaruhi prestasi organisasi, di mana persekitaran tersebut mampu memberikan kesan yang mendalam terhadap suatu organisasi tersebut, di mana good looking itu adalah sangat penting dari berbagai sudut, seperti persekitaran kerja, fisikal, mempengaruhi rakan sekerja, dan hubungan itu mampu mempengaruhi majikan, matlamat syarikat, keadaan kerja, dan sebagainya lah. Itu juga
Jika kita dapat lihat dari sudut persekitaran juga, bukan saja dari segi hubungan, malah dari segi kebersihan, tempat juga adalah turut diambil kira sebagai prestasi dalam mempengaruhi sebuah organisasi tersebut. Seterusnya, menurut Health 2006, persekitaran kerja ni adalah melibatkan lokasi fizikal serta persekitaran, prosedur, dasar, peraturan dan budaya, sumber, hubungan kerja, lokasi kerja dan semuanya lah yang mempengaruhi sebuah organisasi tersebut maupun pekerja dalam melaksanakan kerja mereka. Selanjutnya pula, cara untuk mengatasi faktor yang kedua dalam organisasi ini adalah sekiranya berlaku persekitaran yang tidak baik ni juga, pekerja maupun majikan hendaklah melakukan jalan penyelesaian dengan segera, seperti contoh menjadi orang tengah dalam menyelesaikan dan menyiasat suatu perkara, maupun walaupun apa yang terjadi dan sebagainya. Masa yang sama juga, majikan juga dapat mengadakan pelbagai kempen maupun sentiasa berkomunikasi dalam menjaga hubungan baik di antara pekerja maupun persekitaran organisasi tersebut dalam menjaga dari segi hubungan pekerja maupun majikan. Namun begitu juga, faktor yang ketiga adalah merupakan suatu faktor melalui latihan dan pembangunan yang mampu mempengaruhi prestasi organisasi tersebut dalam meningkatkan sebuah organisasi tersebut. Dan perkara ini juga amat penting dan mampu melengkapkan diri pekerja dengan berbagai kemahiran yang diperlukan agar mereka sentiasa bersedia untuk menghadapi segala kemungkinan yang akan berlaku, seperti perubahan teknologi yang akan berlaku pada masa kini di zaman pasca moden pada masa kini. Dan kita boleh katakan juga latihan dan pembangunan ini mampu memberikan nilai yang baik dan positif terhadap pekerja, dan sangat memberikan motivasi dan mampu meningkatkan kemahiran mereka dalam sebuah organisasi tersebut. Hal ini demikian berlaku kerana jika tiadanya program latihan dan pembangunan yang melibatkan pekerja dalam suatu organisasi tersebut, akan memberikan prestasi yang kurang memuaskan atas faktor tiadanya penyertaan latihan dan pembangunan tersebut terhadap diri mereka. Dan secara tidak langsung mereka ni juga tidak mempunyai kemahiran terhadap diri mereka yang sudah sedia ada pada dalam diri mereka tu. Ya, latihan dan pembangunan ini juga dapat memberikan kesan-kesan yang baik terhadap pekerja, seperti contoh, melalui program latihan dan pembangunan ini mereka dapat meledakkan diri mereka dari segi kemahiran komunikasi yang itu memang sudah tentu apabila mereka menyertai latihan dan pembangunan tersebut. Dan kemahiran dalam teknologi juga, mereka juga mampu mendapatkan nilai kemahiran tersebut, teknologi dalam melakukan pelbagai teknologi yang moden pada masa kini. Dan kecekapan pekerja dalam melakukan tugas juga adalah sangat diperlukan dalam suatu organisasi agar mereka cekap dan teratur dalam melakukan suatu tugas tersebutlah dan mengikut masa yang ditetapkan oleh majikan. Samping itu pula, cara untuk mengatasi supaya para pekerja untuk mengikut program tersebut yang dilakukan dalam mendapatkan latihan dan pembangunan tersebut adalah sering memberikan hebahan-hebahan berkaitan program dalam meningkatkan personality mereka dalam organisasi tersebut, sehingga mampu memperlihatkan
luaran prestasi mereka maupun dalaman dapat diperlihatkan terhadap majikan dari segi organisasi yang mereka cuba untuk pertingkatkanlah dari luaran tersebut. Dan seterusnya lagi, faktor yang mampu mempengaruhi prestasi organisasi juga adalah dari segi peraturan dalam sebuah syarikat tersebut. Pada amnya juga, peraturan dalam sebuah organisasi juga adalah sangat diambil berat dan sangat dititik beratkan dalam semua organisasi maupun organisasi dalam kerajaan tersebut. Dan seterusnya lagi, undang-undang dan peraturan di tempat kerja juga adalah sangat penting dalam organisasi, dan dia adalah merupakan faktor luaran di mana kita dapat di mana pekerja dapat mempengaruhi pengurusan sumber manusia yang memerlukan sumber yang berbagai lah untuk memastikan sebuah syarikat tersebut mampu memberikan prestasi yang baik dalam suatu organisasi tersebut. Pun begitu, walaupun kita telah ketahui peraturan ini adalah untuk mendisiplinkan para pekerja maupun majikan dalam suatu organisasi tersebut, peraturan ini mampu mempengaruhi bagaimana syarikat tersebut mengambil pekerja, melatih, memberi ganti rugi, dan bahkan mampu mendisiplinkan diri mereka tersebut dalam suatu organisasi tersebut. Tambahan lagi, sekiranya suatu organisasi tersebut salah langkah dan melakukan sesuatu peraturan yang tidak baik dan menyebabkan suatu pekerja tersebut bercanggah dengan peraturan tersebut, maka suatu sekatan terhadap perusahaan maupun tuntutan hukuman terhadap suatu organisasi tersebut boleh diambil tindakan, dan lalu akan dikenakan denda dan sebagainya lah. Hal ini juga dapat memperlihatkan contoh terhadap sesuatu perkara yang sering berlaku dalam suatu organisasi tersebut, yaitu adalah undang-undang terhadap orang kurang upaya tersebut turut diperlihatkan banyak kes yang berlaku pada masa kini, dan hal ini adalah amat tidak baik terhadap golongan tersebutlah, kerana ia boleh mewujudkan munasabah terhadap individu yang kurang upaya tersebut. Namun hal ini sering berlaku terhadap organisasi di mana-mana sahaja organisasi pada masa kini, namun ianya tidak diketahui di mana, namun perkara ini masih dalam keadaan terkawal lagi pada masa kini. Seterusnya lagi, terdapat beberapa cara dalam mengatasi sesuatu peraturan yang berlaku dalam suatu organisasi tersebut adalah dengan cara meletakkan peraturan-peraturan yang terdapat dan yang telah dibuat dalam sebuah organisasi tersebut. Tambahan lagi, majikan seharusnya memberikan kesempatan kepada pekerja dalam memberikan keistimewaan kepada mereka. Lebih-lebih lagi, hal ini lebih tertuju terhadap orang yang kurang upaya, yaitu OKU. Seperti contoh, memberikan mereka tempat keselesaan dalam melakukan tugas mereka dalam suatu organisasi itu, dan paling penting adalah melarang rakan setugas dalam suatu organisasi tersebut untuk merokok di dalam sebuah syarikat itu, bagi mengelakkan kesihatan para pekerja terjamin. Dan secara tidak langsung sebuah organisasi tersebut dapat dipengaruhi oleh faktor-faktor luaran tersebut dengan memberikan kesan-kesan yang baik terhadap organisasi itu, dan mampu memberikan impak yang baik juga. Sebenarnya adalah kita dapat
kita dapat lihat adalah faktor luaran yang mempengaruhi prestasi organisasinya adalah sangat penting dan sangat-sangat digalakkan terhadap organisasi tersebut agar tidak berlakunya perkara-perkara yang tidak baik dalam suatu organisasi tersebut. Tambahan lagi, pekerja-pekerja dalam organisasi tersebut sangatlah digalakkan dalam memberikan latihan dan pembangunan dalam mengasah mereka punya kemahiran dari segi komunikasi adalah sangat penting. Dan dari segi peraturan juga mereka turut majikan harus peka dalam memberikan suatu tempat untuk mereka dalam melakukan suatu pekerjaan tersebut. Dan hal ini juga memberikan nilai yang baik terhadap pekerja-pekerja di bagian organisasi yang lain, sama ada kerajaan maupun swasta.